Naunday a panawin, nagbalin a normal ti pananglagip dagiti persons deprived of liberty iti Abra Provincial Jail ti Semana Santa. Kanya-kanyada ti panagkararag iti maysa a suli. Nakaugalyanen ni Ben saan na usto anagan ti magkimisa. Makilibot ken agngilin tunggal Semana Santa idi adapay lain iti ruwar ti pagbaludan. Ngem, namin pinsan ang nagbaliw, sipod imuneg isunan ti pagbaludan. Dakyawar, digiti lululak, nang ito kada ko kuwan na kamamin nga, amin nga bawal, ngiling kami ka na, hindi nang lalo ngiwat. Ano ko, na stricto ni lulak iti digas dyan. Ano ko, di first 2 years ko, tigas lang, awan nga sila, iti, kung ano may kadwata ko, ungkod na awan nga sila, awan, tigas lawon sa imana pa yun. Dahil sa lalaman ng palatan, yung kadalasang umubra ito, nakahuling mo lang, tangag, laglagi po malatanan mo. Ngem gaputin na uneg apamati, itaatawin, agbalin apakasaritaan ti panangilagip ti Abra Provincial Jail ti Semana Santa. Maysa ananumo nga abong-abong tinapataod. Nag-request mo ti PDL nga uri no data taunag maipakita da kumamat nga da semana dito yung nagtibag-baludan ma'am. Kaya tapo ti siddaw mo't ni Apo Ausyan ta nadanon na tayo ti nang misa di kalman. So ti ko na mas daw nga ron tatala nga maramig tata ti unos ti manong tao eh. Ti abong-abong amang palagip kadakwada ito usto akay papanan ti semana. Mga pangpalagip ka na ulimak iti aglawlaw, basta matiti mapaspasamak iti na dadtawan mamip. Ti marina magkinyada mami dinalpas ti misa di kalman, sila maragsakan da mo unay ma'am. Tatalang mapasama dito ito yung mas matawat. Nagiging yung sa umbra mi, di ka, ginon na kami panagrawit ti palaspas kada ko nga magikwami lang ti misa kada ka. Hindi, nakakay. Di kalman, las tres. Nyama rin na sir. May tayo sila ka mo di gewar ko na di ko ta adupay mo ti bisita. So sila ang lang inmates yung kita kada ko. Imunan iti daytoy na iuswa ti Domingo Ramos iti Abra Provincial Jail babaen ti na Santuan a misa nga indaulwan ni Bishop Leopoldo Hausian. Ito'y ti damo apanakay sa yangkat ti Domingo Ramos ituuneg ti pagbaludan. Manipod Lunes Santo kada alas 5 ti malem adda maangay a panagkararag dagiti amin a PDL. Kalaksidan ti Sabado ken Domingo a regular visiting days, nakalukat ti Abra Provincial Jail inton Huwebes ken Biyernes Santo para kadagiti pamilya dagiti PDL a bumisita manipod alas 10 ti bigat aging ga alas 4 ti malem. Jessica Boreta, Balitang Solid North.